Үтүө күнүнэн биһи буолар бу оҕуруотчуттар хаамай туохпут хаамай түбүктээх күннэрбит саҕаланнылар. Мин бу туохпун олоттум помидордарбын. Помидорбун буллаҕына бастаан бу маннык дьааһыкка мас дьааһыкка олордобун, маннык халапааннаан бараммын схема оҥоробун туохтаан Ровно маннык тэҥ-тэҥ олорор гына билэбин холобура бу манна миэхэ 70 штука помидор киирэр. Икки арда маннык туох буолар 5 сантиметр. Миигин отто бу ийэм агроном дии Посельская Галина Васильевна. Кини үөрэппитинэн оннук атахтара уһуур дии уһаата даҕаны буор маннык эбэһэйдьаҕат присыпкалаан. Билигин кыратык улааттылар даҕаны туохтуубун Хөрүн сиргэ гаражка таһаарабын. Дьэ онно били хөрүн сир буолан закалкалыыр, ол атаҕа хонуур. Петуния эмиэ малай да улаатыахтара дылы манна олороллор. Кинилэр били уоннуу штукалаахтар дии. Өйдөөн көрдөххө бу бааллар ээ. Обычно этэллэр дьэ миэнэ өлөн хаалаар иһин диэн. Вот эти өлөрө диэн туохтан Наһаа требовательнайдар маннык кып-кыракый эрдэхтэринэ, олох эрэниэххин наада. Мин бу зубочистка туттарбын сөбүлүүбүн. Аргаайдык көннөрөн, хайаан, уутун былаан ыстарарбар олох вокруг да около үрдүттэн ыламмын хайаан кээспэппин. Аны маннык күҥҥэ эргитэ сылдьабын. Онтон сэниэнэлэрин ыллылар даҕаны. Дьэ, ыстара-ыстара свое удовольствие сыдьаан. Дьэ, вот, перецтэрэ просто бу быйыл ити YouTube көрөммүн уонча мүнүүтэ перекись, перекискэ, үс бырыһына перекискэ сытыаран бараммын мээнэ аһан кээспитим бу наһаа үчүгэй эмиэ таххан кэллилэр. Помидору араас тугунан дьарыктанан эрэбин кэнники бу икки сыл буолла. Араас сорт помидордары олордобун. Основной аһылыгым киэнэ диэн ону хаһан даҕаны уларыппаппын. Берилёкабын хайаан да олордобун. Онтукайым мин 60 иин штуканы олордооччубун. Ол таһынан уоннуу штуканан, сүүрбэлии штуканан араас сортары олордобун. Быйыл була туохха бара сырыттым дии. Таилаҥҥа. Онтон хиэмэ аҕаламмын олоппутум. Просто олох 100 бырыһыан таҕыста. Ыламмын ыксааман ыһан кээспитим бу бу үүнэ тураллар. Бу эмиэ туора хаҥа буолла дии. Быйыл дьэ үүннэрэн көрүөхпүт хайдах буола. Итинник курдук кыракый уопуттары оҥоробун. Оҕурсубун эмиэ маннык саҕалыыбын. Ровно помидор курдук. Эмиэ маннык дьааһыкка, маннык схеманан маннык олордобун. Буоккалыырбар маннык тирээпкэлэргэ бу ааттарын суруйабын холобура. Бу аастараларым таххыбыттар, бу бүгүн буорга түһэрээри сылдьабын. Просто таххыбыттар дии бу. Дьэ бу балары ыла-ылабын бу маннык били иһиттэрбэр олордобун. Бу маннык иһиттэрбэр олордубун. Ото улааппытын кэннэ чааскылыыбын. Бу обработкабар диэн чаас аҥаара баргосовка тутабын. Ол кэнниттэн киһи аһаҕалыыбын. Хоруйан, потому что на ночь 12 чаас туохха турар, эпииҥҥэ турар. Чэ итинник. Это бу аха ийэ инник обработкалыыр этэ. Ол иһин оннук эмиэ үөрэммиппинэн бу барыта араас сибэккилэр. Это бу помидоры эмиэ маннык саҕалаабыт. Бу үүнэрбит оҕуротум хаацкалар бу бааллар. Маны хаабай туохтарым диибин, мотивационнай хаартыскаларым диибин. Маны көрдүм даҕаны олох өтө бэйэлэрэ этэ турар курдуктар оҕуруоккут хаҕалаа диэн. Көрөргө да үчүгэй. Бу уонна бу кыргыттарым көстөллөр дии, ити кыргыттар барахсаттар көмөлөһөллөр, оҕолорум улаатаннар. Ити кыргыттарым, кыра кыргыттарым хаастыы кыргыттары хомуйаммын, уонча кыыһы хомуйаммын лааҕыр тэрийбитим. Онно уоллаана туох оҕолору бу оҕуруокка сыһыараммын сибэкки үүннэрэргэ үөрэтэбин олох бэйэлэрэ сөбүлээн дьарыктана сылдьыбыттара. Аны бу отдел семьи туох бэйэтин грамотатын туттарда 23 сыл бу 23 сыл түмүгүнэн Оҕолор була наһаа сөбүлүүллэр. Миэхэ бу арассаадаларбын улааппыт били чааскылыыллар, хайыыллар, бэйэлэрэ тылланан кэлэллэр. Биир эмэ күн өрөөрү гыннахпына, хаһан кэлэбитий диэн ыйыталлар. Инньэ гынан наһаа үчүгэйдик итинник дьэ лааҕырдаабыппыт.